Inissiat oquttut ajornartorsiutigineqartaannartut tusartarparput. Inissiallu ukua oquttut Kommune Kujalliup suliarinissaanut akissaqannginnami allaanerusumik periuseqarluni ajornartorsiutigiunnaarniarpai. Akitsorterullugimmi tuniniarpai. Illersorneqarsinnaanersoq naluara kisianni piserusuttut initaarusuttut taamatut soqutiginnillutik uagut isumaqarpunga tassa illersorneqarsinnaassasoq. Inuugujoq, tallimanngorneruvoq februaarip ulluisa 13-iat, sapaatillu akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallakaatitsinitsinni uteqqissaarput. Imaluunniit uterfigeqqissaarput. Pituffimmulli tunngasoq sammeqqaalaassuutigu. Pituffimmi sullissinissamut isumaqatigiissutip suliarineqarnerani nunarput arajutsineqarsimavoq. Danskit Amerikamiullu Kalaallit Nunaat ilisimateqqaarnagu naapittarsimapput. Folketingimullu ilaasortanngoqqittup Doris Jakobsenip tamanna tupaallaatigaa. Folketingimi ilaasortaq narrutsassimaarpoq. Soorunami nunatta peqataatinneqarsimannginnera akuersaarsinnaanngilara. Ukiup taamaalinerani avannaarsuaq qaammariartulerpoq. Taamaattorli sakkutooqarfik pillugu kalaallinik peqataatitaqarani danskit Amerikamiullu sullissinissamik isumaqatigiissusiorsimanerat qaamanerulersitsinngilaq. Pituffimmimi sullissinissamik isumaqatigiissusiornermi kalaallit arajutsisinneqarsimapput. Isumaqarpunga taamatut peqataatinneqartarsimannginnermut aamma assut apeqqusernartoq ilumut tatigeqatigiinneq tassaniiginnarsinnaanersoq. Danskit nunanut allanut ministeriata danskit Amerikamiullu Kalaallit Nunaanneersunik peqataatitaqaratik Pituffik pillugu ataatsimiittarsimasut marlunngormat paasissutissiissutigaa. Nunarput arlaleriarluni avaqqutaarneqartarnikuuvoq Qallunaat Nunaanninngaanniit kisianni aamma Amerikaminngaanniit. Taamaammat isumaqarpunga nunarput taamatut tatiginnilluni suleqataaginnassappat ammasumik periuseqarnissaq sakkortuumik piumasarineqartariaqartoq. Amerikamiut suliffeqarfiutaat Pituffimmut tunngatillugu suliariumannittuussarsiuussinermi ajugaammat nunatsinnut 200 millioner koruuninik annaasaqarfiusussanngorpoq. Tassami ukiorpassuarni Pituffiup attartortinnera akeqanngitsumik annerusumik ingerlanneqarpoq, ila skatsiinnakkut isertitat taakkua iluanaarutigisarpagut. Tamanna naammanngilaq, isumaqarpunga sakkortuumik piumasaqarnissaq massakkut piffissanngortoq. Kalaallit Nunaat ataatsimiinnernik arajutsisinneqarsimavoq. Pisulli ilinniutigiinnarneqartariaqarput. Nunatta naalakkersuisut siulittaasua aamma sakkortuumik piumasaqaqqittariaqarpoq qallunaat naalagaaffiannut, taanna pisoq ilinniutigalugu kingorna taamatut pisoqaqqissanngitsoq. Doris Jakobsenip suliami uani Kalaallit Nunaat qasseriarluni arajutsineqartarsimanersoq suullu eqqartorneqartarsimanersut paasiniarlugu danskit nunanut allanut ministerianut Martin Lidegaardimut apeqquteqaateqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Qaqortumi inissiat uku oqummik eqqugaaqqasut nutartertariaqaqisullu iluarsaaneqarnissaannut Kommune Kujallermiit akissaqartinneqanngimmata akitsorterunneqarput. Iluarsaattariaqaluaqisulli soqutiginnittoqarpoq. Aarhusvejimi inissiat 16-it tuniniarneqartut soqutiginnittunut ullumi ammatinneqarmata soqutiginnittoqarluarpoq. Initaarusukkaluarpunga nammineq inigisannik. Taama ineqarneq akisitigisoq tassami. Nammineq pisaarusukkaluarpunga maani Qaqortumi. Inissiat oqoqartut nutartertariaqartullu iluarsaaneqarnissaat Kommune Kujallermiit akissaqartinneqanngilaq. Iluarsartuunnissaanut immaqa akissaqarsimannginnerit taavalu oqoqarnerit arlallit pissutigalugit. Kommuni immikkoortitsinikuunnginnami ukiut arlallit. Taamaasilluni inoqanngitsoq arlaqaramik. Taava taanna aallaavigalugu soqutiginnittoqariarmat tuniniarniarlugit aalajangertoqarnera aallaavigalugu taamatut tuniniarpagut. Pilerinaatersuuarput. Ilaat nutartertariaqarnerit ilaat ajunnginnerupput. Tassa pilerinarput, assigiinngikkaluarput, pilerinaarsinnaapput, apeqqutaavoq sorliinersoq. Assigiinngilaarnermi. Ilaat ajortut, ilaat ajunnginnerusut. Ilaat pitsaapasitsit. Kisianni aamma nalerninnalaarlutik oqooriarmat. Soqutiginnittut inissiap oqoqarnera ilisimaarilluarpaat, iluarsaaneqassappallu pisisussap aamma nammineerluni tamanna isumagisassaraa. Tassa maani illoqarfitsinni tamakkulerisinnaasoq arlaqarpoq. Taava taakku ikiortigalugit suliaritissinnaavaat. Ilai iluarsagassaavallaarunanngillat ilai uaniitit. Kisianni ilai iluarsagassaarpasinnerupput. Inissiat oqoqartut nutartertariaqartullu tuniniarneqarnerat illersorneqarsinnaasorineqarpoq. Illersorneqarsinnaanersoq naluara, kisianni piserusuttut, initaarusuttut taamatut soqutiginnillutik. Uanga isumaqarpunga tassa illersorneqarsinnaassasoq. Soqutiginnissinnaasorli suli nalornissuteqarpoq. Neqerooruteqqarusussinnaavunga kisianni iluamik suli aalajangeqqissaanngilanga. Eqqarsaatigerujoorpara taava taamaalluarsinnaasoq. Inissiat marlunngornerup tungaanut akitsorterneqarput. Tamatuma kingorna qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq kommunalbestyrelsimit aalajangerneqartussaavoq. Kujataaniiginnassaagut. Ukiut 14-it ingerlareerput Kujataani Killavaat Alannguani Tanprise Greenland A/S aatsitassinik qaqutigoortunik aatsitassarsiortoqarsinnaaneranut misissuilluni aallartimmalli. 2001-imi qanoq aatsitassaqartiginera pillugu misissueqqissaarnissamut Tanprise akuerseqarfigineqarpoq. 2012-imi misissueqqissaarnerit naammassineqarput. 2014-imilu aatsitassarsiortoqarsinnaanera pillugu Kujataani tusarniaasoqareersoq aatsitassarsiorsinnaanermut qinnuteqaat Naalakkersuisunut tunniunneqarluni. Killavaat Alannguani aatsitassarsiornerup aallartinnissaa Kujataamiut utaqqikatappaat. Aatsitassarsiorniarnerlu ukioq manna aallartissinnaanissaa Kujataamiut kissaatigalugulu neriuutigaat. Aatsitassarsiortunut sullissisuni sulisut utaqqikatapput. Suliffissaqarusukkit aamma allat suliffissaaleqisut suliassappata taanna neriuutigineqarpoq. Tassa qangali misissuiffiginikuugamikku utaqqikatannersiuk qaqugu aallartinnissaa tusassanagulu. Savatilik aamma utaqqikatappoq. Ullumikkumut killiffipput aningaasarsiorneq eqqarsaatigissagutsigu. Killiffipput pitsaannginnami. 250 missaaniipput. Sulisartut aamma utaqqikatapput. Suliffissaaleqineq suli annertuumik maani. Sulisartut tungaanninngaanniit erinittappugut. Taanna miserlissaanngilaq. Taamaammat aatsitassarsiulernissaq isumalluarfigineqarpoq. Soorunami isumalluarpunga pilersitsineqarnissaa aamma inuit amerlanerit maaniilerniassammata. Allatut ajornavissimik aatsitassaativut isiginnaaginnarsinnaannginnatsigit. Navianavissiisimanngippat taanna isumalluarfigivara. Tassami aporfissanaasiit arlaqarpallaassanngippat isumallualersitsigut kisianni naammassilersuullu arlaat saqqummerlutillu akornutit. Taama iliortuaravut. Massakkut aatsitassarsiorneq eqqaaneqaraangat pisariusorujussuarmik suliassaq ingerlanneqartalernera kipiluttunarpoq. Aatsitassarsiortoqalerpat suliffissat neriorsuutigineqartut 230-usut Kujataanut sunniutilerujussuussangatinneqarput. Soorunami malinnassaqaaq. Suliffissaq allanngorpat aamma inuit aamma allanngussapput. Inuillu immaqa aamma qimanerulerlutik, suliffissaqarnerulerlutik kikkut tamarmik. Kuannersuarninngaanniit Killavaat Alanngua allatut isigisarpara. Uumasuuteqarnermut tunngasunut navianartutut suli eqqarsaatigerpiarsinnaannginnakku. Killavaat Alannguani aatsitassarsiorniat Tanprise Greenland A/S Naalakkersuisut akuerissagaat allaat kaammattuutigineqarpoq. Soorunami neriuppugut. Aamma taanna sammineqarnikuugaluarmat neriuppugut Naalakkersuisut akuersassasut aamma kommuni qanimut suleqatigalugu aamma ingerlanneqarnikuummat. Aamma pikkorissaasarneq ingerlareernikuugammat sulisussanik. Taamaattumik pisariaqarluinnarpoq piaartumik aallartissinnaanissaq. Killavaat Alannguani Tanprise Greenland A/S-ip pilersaarutaa pillugu isumaqatigiinniarnerit suli ingerlammata Naalakkersuisut assigalugit Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen aamma oqaaseqarsinnaanngikkallarnerarpoq. Aningaasartuutit milliliiffigineqassapput imaluunniit aningaasarsiat qaffangaatsiartariaqarput. Sulinermik inuutissarsiuteqartut kattuffiata siulittaasuat Jess G. Berthelsen inigisaminnut akiligassaqarlutik anisitaasartut eqqartorneqaleruttorfianni taama piumasaqarpoq. SIK-mi ilaasortagut akiligassallit pillarniarsarinasiit akiligassaannit ikiorsiiffiginiarsigit. Qanorluunniit ilungersortigigaluarunik akiligassat aningaasarsianut sanilliullugit taama qaffasitsigisut ilaasortatta akilersinnaanngilaat, Jess G. Berthelsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Greenland Express Aalborgip nunattalu akornanni Københavnikkoortumik Islandikkoortumillu siorna aasakkut timmisartuussisareersoq aallarteqqinnialerpoq. Timmisartortitseqatigiiffiup pisortaa Gert Brask aviisimut Nordjyskemut ippassaani pingasunngornermi oqaluttuarpoq. Marsimi aprilimiluunniit timmisartuussilernissarput naatsorsuutigaarput, Gert Brask oqarpoq. Timmisartuussisarneq qaammatit arlalialuinnaat ingerlareersoq unikkallarpoq. Maannali timmisartoq una atornagu timmisartoq Airbus A319 116-inik ilaasoqarsinnaasoq atorlugu timmisartuussisalernissartik naatsorsuutigalugu pisortaq paasissutissiivoq. Kuseriarnerup siaruarneratut meeqqat kinguaassiuutikkut kanngutsaatsuliorfigineqartarnerat akiorniarlugu meeqqat inuunerissut suliniutaat naggasiiartorpoq. Ullunilu makkunani suliniaqatigiit Sisimiuniipput. Oqallilluataavipput. Taakkumi taava pineqartut. Pisariaqartinneqarnerami naqissuserneqaqattaarpoq. Ajornartorsiut annertoorujussuuvoq, angisoorujussuuvoq. Meeqqat kinguaassiuutimikkut atornerlugaasarnerat akiorniarlugu meeqqat inuunerissut suliniutaat kuseriarnerup siaruarneratut ukiuni pingasuni ingerlasoq naammassiartulerpoq. Ajornartorsiutillu eqqartorneqarnissaa anguniarlugu inunnik suliaqartut kommunalbestyrelsimilu ilaasortat isumasioqatigiissinneqarput. Pisariaqartinneqartutut isigaara aamma ilaatigut taamatut isumasioqatigiissinermi imaluunniit suliat akimorlugit suleqatigiinnermi aamma eqqartueqatigiinnissaq annertunerusoq pisariaqartinneqarpoq. Massakkut aatsaat taama ammatigisumik oqallitigineqarpoq. Ajornartorsiullu annertuvoq. Nuna tamakkerlugu misissuinerit takutippaat nukappiaqqat 9 procentiisa niviarsiaqqallu pingajorarterutaat kinguaassiuutimikkut kanngutsaatiliorfigineqarsimasut. Tamannalu ingasappallaaqaaq. Meeqqanik aamma sullisininni ukiuni arlalinni takoreernikuuara meeqqat ersiuteqartut malunnaateqartullu ajorluinnaqqissaartumik pisoqartoq. Oqartoqanngikkaluarpoq atornerlugaavugut kisianni peqarpoq ulikkaarpoq. Ilumut inatsisit uniorputitsineruvoq meerarsipaarulluarniarsuaq. Tamannalu akiorneqassappat ilaatigut inunnik sullitaqartut iluminni suleqatigiilluarnerusariaqarput. Isumaqarpunga suliffimmi eqqartorluaqqissaaqqittariaqartoq kikkunuku qanoq suleqatiginiarigut avammulluuna qanoq oqariartuuteqarniartugut. Tamannalu isumaqatigineqarpoq. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluisarneq paqumigineqarpoq suli. Kisianni ammanerulaalernikuuvoq. Isumaqarpunga suli paasititsiniaaneq annertunerusoq saqqummiunneqassasoq. Qaqinneqartarnissaa pingaartutut isigaara. Tamannalumi meeqqat inuunerissumiit anguniagaavoq. Tassa sinerissami aamma angalaartarnitsinni taanna pingaartissimasatta ilagivaat soorlu pikkorissaagaangatta eqqartorneqarnerunissaa qanoruna iliorluta, qanoq innuttaasutut iliuuseqarutta, tamakkua pinaveersaartissinnaavagut. Pisortat isumalluutigiinnarnagit kisiannili aamma innuttaasutut uagut nammineq iliuuseqarsinnaanerput aamma eqqartueqartarput pikkorissaagaangatta. Taava angajoqqaat taakku aamma inatsimmi unioqqutitsigamik ilaa. Suliniullu una iluatsilluartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Illoqarfiimmi arlallit tikinneqarput, meeqqanut ambassadørit pilersinneqarput, innuttaasullu isumasioqatigineqarput. Tamannalu aamma malunnarpoq innuttaasut qujamasuttut taamatut suliniummik aallartitsisoqarsimammat. Meeqqat inuunerissut suliniutaat ukiuni pingasuni ingerlanneqarpoq. Illoqarfiillu allat pingasut, tassa Nuuk, Qaqortoq Ilulissallu tikinneqassapput, paasisallu ingerlateqqinneqassallutik. Ukrainap præsidentiata Petro Poroshenkop nunamini qanittukkut eqqisseqatigiittoqarnissaa qularaa. Aamma taama isumaqarpoq Hvideruslandimi sakkuaakkunnaarnissamik ippassaq isumaqatigiittoqaraluartoq. Я хочу, щоб ні в кого не было жодних ілюзій. Inuit sanngiitsutut nakkaannagasutullu isiginnilernissaannik kaammattuinianngikkaluarpunga. Kisianni eqqisseqatigiittoqarallarnavianngilaq. Eqqisseqatigiinnissamillu isumaqatigiissutip Minskimi atsiorneqartup atuutilernissaa amerlasuut upperinngilaat. Твердо будуть виконуватися. Nunanut allanut angalassaguit Lufthansallu timmisartortitseqatigiiffia Germanwings ilaaffigissagukku sillimmartaartariaqarputit. Timmisartortartummi tassani sulisut ullut aappassaa maanna suliumajunnaaqqapput. Tamatumalu kingunerisaanik timmisartuussinissat maannamut 160-it unitsiinnarneqarput. Akissarsiat isumaqatigiinniutigineqarnerini illuatungeriit isumaqatigiissinnaajunnaaqqapput, ilaasussaraluillu pisut paasisinnaanngilaat. Was soll ich machen? Man ist ja hilflos ausgeliefert. Qanoq iliussaanga? Naammagittaannartariaqarpunga. Pisuussuteqanngilagummi. Paaserusuinnarpara sooq timmisartortartut 55-inik ukioqarlutik soraarnerussutisiaqartalissanersut. Allammi 67-inik ukioqalernissamik tungaanut sulisariaqartarput. Paasisinnaanngilluinnarpara. Qimminik mikillutillu inequnarluinnartuniit angillutillu meqqulerujussuarnut qimmit pillugit takutitsinersuit 139-issaanni Westminster Kennel Club Dog Showimi siumorneqarsinnaapput. Qimmit 2700-nit ikinnerunngitsut raacillu assigiinngitsut 192-it New Yorkimut unammiarput. Nunatsinnut pisunut uteqqissaagut. Ullumikkut nunatsinni meeqqat atuarfiini amerlanerpaani atuartut anaalerivissiortinneqarput. Qaqortumi atuartut anaalerivissiortut qiimasaaqisut malinnaaffigillatsiarpagut. Tasersuup Atuarfiani atuartut anaalerullualaavipput. Eqqortilaarpusi! Una atsit. Det føles godt. Er det første gang, du blev konge? Nej, det tror jeg ikke. Måske anden gang eller tredje. Uanga marlunga uagutsinni. Uanga marluk atugaanikuugama. Dronningerlunga, una. Marluk. Og det var iskoldt at falde ned på sneen. Nå, Nuannissapput aasiit. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq tamaanga naanialissavarput. Unnuk mannalu uani kanalimi aliikkusiarsinnaavusi. Tallimanngorneq unnuppaat maanna suunnguaq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Taannali pitinnagu sapaatip akunnerata naaneranut silamik ilimasaarut Minik Jeremiassenimit tassuugu saqqummiunneqaqqilaassaaq. Sapaatip akunnera naalluakkutsoorniarisiuk unnussiorluarisitorlu.